Dengan alat ini kamu bisa nyelamatin AC tanpa perlu pencet-pencet remote AC lagi. Kan kamu tahu ya kalau remote AC itu sering hilang-hilangan ya, makanya pakai perintah suara aja. Hello Nuki. Halo kakak. Matikan AC. AC sudah dimatikan. Nah ya, keren gak ya? Dan Hello Nuki ini sudah ada baterainya ya. Ini saya lagi cas ya. Jadi Anda bisa bawa pindah-pindah kemana-mana ya. Anda bisa nyelamatin AC di bawah, di kamar, di ruang kantor, di ruang keluarga ya. Keren ya guys ya. Dan bisa nyalakan lampu malam nih. Hello Nuki. Halo kakak. Nyalakan lampu malam. Tuh ya, dia nyala ya. Ini nggak kelihatan ya. Nah, ini lampu malamnya nyala ya. Jam berapa sekarang? Kakak, sekarang jam 9:12 pagi. Dan ini juga bisa setel alarm ya, bisa 3 waktu ya. Anda mau bangun pagi, bangun siang, bangun sore, bisa guys ya. Langsung cek OT di keranjang kiri bawah. Zaman the modern kamu harus punya ini ya. Jadi nggak perlu pusing lagi nyalain AC. Hello Nuki. Halo kakak. Nyalakan AC. AC sudah dinyalakan.